ความเดิมในตอนที่แล้วทีม Day Trade กับทีม Tilaton Fight สามารถเข้าสู่รอบ Winner Bracket สายบนได้แต่ทีม Purple Mood ที่ฟอร์มการเล่นค่อนข้างสวิงก็จบเส้นทางการชิงแชมป์โลกไว้ที่25ของโลกเหลือเพียง2ทีมไทยที่ได้ไปต่อและพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นทางการชิงแชมป์โลก PUBG Global Championship 2023 ใน EP ที่ 2 และพบกับผม ZzManคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง18บวกคิดวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยนะถ้าชอบคลิปเส้นทางการชิงแชมป์โลกแบบนี้ก็ขอคนละ1ไลค์และไปรับชมกันได้เลยไปต่อในการแข่งสายบน Winner Bracket ในรอบนี้จะแข่งกันทั้งหมด12แมตช์และหา8ทีมที่ทำคะแนนดีที่สุดเข้ารอบชิงแกรนด์ไฟนอลทันทีบอกเลยว่ารอบนี้มีแต่ทีมเก่งๆเข้ามาในการแข่งในแมตช์แรกกับแผนที่ลานเกลในเกมนี้เหมือนวงจะจบบนเขาอีกแล้วเดเทดเลยมูฟเข้าวงมาได้แบบเฉียบๆส่วนทีมทีไฟเล่นช้าค่อยๆขยับเข้าวงจนในวงเฟสที่6ทั้ง2ทีมก็เก็บคิวติดไม้ติดมือมาได้บ้างทีไฟที่อยู่นอกวงเลยให้ปฐมพงษ์ตั้งป้อมยิงปืนโคกขึ้นไปเคลียร์พื้นที่บนเขา so that way nobody just demolishes him whenever he does it so this is pretty blind and information being fed over from a teammate so this is probably one of the harder ways to try to get a mortar off so yes if it's a bit wide don't judge but oh that's some teamwork do it again just keep him rolling thump him just give him the thump man that is I love the sound that the mortar makes just absolutely so satisfying perfect pot and pong จัดเต็มเบ้าเข้าเต็มตีนมันยิงง่ายขนาดนี้เลยเหรอตอนผมเล่นทำไมมันยิงยากไม่โดนใครเลยได้มา1คิวแต่ทางด้าน Day Trade ที่อยู่บนยอดเขาก็เหมือนจะแย่เพราะทีม Pentagram ก็วิ่งเข้ามาทางนี้พอดี a bit more alive realizing the fact that they have to go for a bit of a reposition Belmont actually out the blue kind of reading this one flash unload ถึงแม้จะยิงน็อกไปได้2แต่ก็โดนสวนจบไปในอันดับที่6ได้ไป2คิวมาทางฝั่งทีไฟก็ไม่รอดจบไปในอันดับที่4ได้ไป4คิวไปลุยต่อในแมตช์ที่2กับแผนที่อีแลนเกลตัดภาพมาในวงเฟสที่5ปูชิลกับแฟตก็ได้ไปสาวหมัดใส่ทีมนิวแฮปปี้แล้ว tear each other apart here somehow New Happy still in this Kuchil's gonna let loose with that grenade right on the heels of Nan but Nan I think not gonna take too much damage from that dude they're just reading every single one of those nades getting tossed over I say that right as too many of them come in you can't dodge that amount just gonna drop them right on top Day Trade now venturing forward gonna take some damage for it but it is going to be back behind them they have to be so cautious Tiamba also lining in ได้มา1คิวในจังหวะต่อเนื่องกันถึงแม้แฟตจะไปตบนิวแฮปปี้หมดตี้แต่ก็โดนทีม Question Mark เก็บออกจากเกมไปในอันดับที่7ได้3คิวจนเหลือ4ทีมสุดท้ายที่ไฟอยู่เต็มตี้พวกเขาเลยตัดสินใจขับรถเข้าไปยึดกระท่อมในวงพร้อมกับสาดกระสุนยัดปากทีมไทลูที่อยู่ฝั่งขวา but now have Sonics that are bloodthirsty after them and Theraton 5 is keeping Tyloo out of this next circle as best as they can doing a ton of damage to a Tung Moon a good grenade finishes the job ระเบิดได้สวยเป็นกล่องไปก่อนเหลือ3ทีมสุดท้ายและทางโซนิกก็ไปงัดกับทีม17 Gaming ที่ไฟเลยใช้โอกาสนี้บรรจุกระสุนให้เต็มหลังเพิงพร้อมกดให้หมดแม็ก Zone 17 Gaming hoping the fact that they can double up and line in kickstart though denies it straight up headshot and now Eyes to go ahead and finish this one out Little Ghost last one up really it's about what type of damage can he do because if he manages to survive through this that would be wild does manage to get the knock on one but with that T5 has opportunities galore huge knock right away from Tanadol that's going to make things so much more difficult for the Sonics they only had one down they're going to have to play a little bit defensive here to see if they can get these reses they're potentially safe let's see if T5 gives them the opportunity Oh man, it's just slow and steady, strangling out the circle. T5 Pathapong Tendal already down so close. Sonics want to try to get the numbers back to at least fair. Nade's now starting to come out. Looks like they might be. Oh no, that one's gonna bounce pretty close. Whoa, right in the face of Sonics. Do manage to survive through it. Tickleton's trying to lead the line out, trying to bend up, and does gonna knock 2 members for T5 now down. Sonics starting to figure it out. Shrimsy's feeling it, they've got it! The Sonics ในจังหวะนี้ทีไฟใจร้อนไปเองทั้งโพซิชั่นตัวผู้เล่นเราได้เปรียบทุกอย่างแต่ดันไปเร่งจังหวะเข้าทางโซนิกเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนี่มันคือสไตล์ของทีไฟอยู่แล้วจบในอันดับที่2ได้ไป5คิวไปต่อในแมตช์ที่3กับแผนที่วีคินดิในเกมนี้กล้องไม่ค่อยจับทีมไทยขอข้ามไปในวงเฟสที่7เลยแล้วกันทีม Day Trade หลบอยู่ในถ้ำขอบวงแต่ก็ได้มีผู้ลุกลานอย่างทีมเพเทแกรมเข้ามาในถ้ำทำให้พวกเขาตัดสินใจล่อแม่งขาถ้ำนี่แหละ Leans, he knows it's gonna be there Puchil's though doesn't really have to move first so he can kind of wait it out it's gonna be a flash that does catch him
Adder looks like he's going to find some opportunities, going with also seeing if maybe he can catch something, but not just quite yet. Does spot out Bellamoth. Now knows, can he get the space on it? Health down very, very low. Peak's going to come out. Poochill's going to take him down. ปูชิลเทรดได้สวยจนเหลือ4ทีมสุดท้ายที่ไฟท์หลบไปอยู่ในอาคารกับผู้เล่นที่เหลือเพียง2คนแต่โจทย์เก่าทีมโซนิกก็เข้ามาเคลียร์อาคารนี้พอดี Tiamba also looking over, but that nade could spell disaster. They have to be very, very careful. Shrimsy is going to go ahead and polish this one off. ที่ไฟท์จบไปในอันดับที่4ได้0คิวเหลือทีมเดย์เทรดพวกเขาที่รู้ดีว่าถ้าวิ่งเข้าวงโดนยิงตายแน่ยอมโดนบูโซนบีบตายไปจบอันดับที่3ได้5คิวไปดูอันดับตารางคะแนนทีไฟท์อยู่อันดับที่4มี23คะแนนส่วนทีมเดย์เทรดอยู่อันดับที่5มี18คะแนนถือว่ายังอยู่ในโซนปลอดภัยแต่ก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้มากไปลุยต่อในแมตช์ที่4กับแผนที่เตโก้ในเกมนี้เดย์เทรดเลือกเล่นไวขับรถไปชาร์จบ้านทีมไทลูตั้งแต่วงเฟสที่1 Those DeLoreans going fast enough. They're just going to bounce right out. LZ suddenly surrounded, but does not even care. Good shot's going to go ahead. Finally, Bellamont's going to get the knock onto him. That outer wall. Shin's got to reach, just jumps up into the face, denies any form of forward movement. And yes, LZ did get flushed out. But I mean, just a peak battle back and forth right now. It feels like Shin is absolutely vibing. No way that hits the shots into him. Unstoppable right now. Guy's an absolute monster. Nurin's though going to reveal his position off that knock. Shen quick on the trigger, trying to flank around the tree, and he's got him. Unreal. ก็ตามภาพเลยนะฮะจบอันดับที่15ได้1คิวส่วนทีมทีไฟก็แคมป์อยู่บ้านขอบวงได้แบบชิวๆแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อทีมฟุตอีสปอร์ตมาตั้งด่านอยู่ใต้เนินใกล้บ้านพวกเขาด้วยความเป็นเจ้าบ้านที่ดีเลยเสิร์ฟกาแฟพร้อมระเบิดให้กินเล่น To stop over for just a second. Meanwhile, down the slope into the lower area where the creek was going to be at, T5 is going to go ahead and finish off. But กลับไปล้อหน้าล็อบบี้ก่อนนะไอ้หนุ่มแต่ทีมทีไฟก็ต้องขยับเข้าวงแต่ก็ไปไหนไม่ได้ไกลไปเจอทีมดานาวาสอยกลางทุ่งดอกไม้จบอันดับที่4ได้ไป5คิวไปสู้ต่อในแมตช์ที่5กับแผนที่มิลาม่าในเกมนี้ทีมเดย์เทรดยึดโพซิชันได้ดีแต่ทางทีไฟที่อยู่ขอบวงก็โดนทีมเพื่อนบ้านอย่างเซอร์เวลัสขับรถเข้ามางัดถึงที่ Trade and Tyloo both sitting right in that cusp position, have an opportunity. Then Adoldo, he's got the nade, gonna drop it right into Cerberus as they're jumping out of this one. Gonna go ahead and pick up one of them. T5 just hiding right into this position, going to deny anything that Cerberus wants to make happen. Picks up another. Cerberus, where can you even go right now? Yeah, this is a great fortification that T5 set up, using that folded shield with that smoke very, very nicely to keep. How's the read onto it? It's going to go ahead and take the shot up. The last one was a bit too far. Nade's doing its own work over here. T5 have to be pretty dangerous to get this one back together. You can see glancing back over every single time the explosion happens. Rosted, though, has a beautiful angle, sprays in, takes down Tycon, and now clinging to life, T5 has got to be careful. Day Trade duo up on top of him, going to continue to harass in. Day Trade here really benefiting from T5 not trying to clear them out of that space, just trying to hold them, trying to play keep away. A potential run here for him and Himas, the superstar duo, but Hatsawat not having any of it. Just instantly shuts that down. Two other members bleeding out right now. And they, again, Tyloo really aware here. They know that the weak side. แถมโดนเดย์เทรดที่อยู่กลางวงเข้ามาแจมทำให้เสียหายหนักและก็เป็นเซอร์เบลัสที่ทำได้ดีกว่าเก็บที5ออกจากเกมไปในอันดับที่5ได้ไป3คิวส่วนทีมเดย์เทรดที่อยู่กลางวงก็เก็บคิวมาแบบไม่พักแต่ปูชิลก็พลาดไปน็อกบูโซนและโดนเก็บออกจากเกมไปและทีมเดย์เทรดที่เหลือเพียง2คนเห็นว่าเซอร์เบลัสกำลังงัดกับทีมไทลูพวกเขาเลยใช้จังหวะนี้ทีมหน้าเซอร์เบลัสก่อนเลย Western Plateau controlling a ton of space and it's Himas who's got a knock on the Shen. Center points now available. Day Trade finding some opportunities, creeping into it. This pathing from the north is going to be big. Kills for Cerberus and the potential for way more. He's going to try to find Shen. Shen just got done first aiding. He's right back on his knees. Tycon's going to put him out. Tycon trying to be the hero. Smoke's going to make it a lot more complicated. Problem is there's blue zone going to be right back behind him. This is big for Day Trade. Going to make it easier. Tycon, 14 kills for his squad right now. 9 by himself. ได้มา1คิวและโอกาสคว้าแชมป์ก็มาถึงอีกแล้วพวกเขาจะเอาชีวิตรอดเหลือเป็นทีมสุดท้ายได้หรือไม่ A beast of a performance, but can he do the unthinkable? Day Trade lined in, looking in, both of them fighting over the center of the circle. Tycon just taking more damage, near on, down and out, but instead gets a second, gets the knock onto one, and it is a straight up 1v1. What a filthy spray with the 3x here for Tycon. He wants to go for the win. Belmont can't give him the opportunity, can't give him the space. Oh my God. Oh, he's so good right now. Every peak getting punished. Tycon gonna use the opportunity, step forward. Holy shit.
เหลือจะเชื่อเอาเซอร์เบรัสไม่ลงเดเทรดจบที่ 2 ได้ไป5คิวแต่ไม่เป็นไรไปแข่งต่อในแมตช์ที่ 6 กับแผนที่มิลาม่าในเกมนี้ทีไฟเข้าวงมาได้ไม่ดีเท่าไหร่โดนZzManสอยล่วงไปในอันดับที่ 8 ได้0คิวส่วนทีมเดเทรดก็ส่งดีมากหลีกเลี่ยงการปะทะจนเหลือ3ทีมสุดท้ายพวกเขาเลยวนขอบวงเข้าซัดกับทีมฟุตอีสปอร์ตก่อน Punish this knock on a foot if they want to win this game. Oops, the smoke just bounced off of him. Not too big of a deal there. ใจเย็นไหนได้มันตัวเดียวเองนะเว้ยตัวเดียวพยายามอยู่ มันระเบิดแต่ว่าม้วนแล้ว เจ็บเน็ตขวาสวยพี่ They have to find this moment. Barred out in the open, in trouble. Daytrade just walks right up into this weakened point. Beamy now. ปิดมาได้1คิวและทีม LGC ยอมตายวงทำให้เหลือ2ทีมสุดท้ายระหว่างฟุตอีสปอร์ตจากยุโรปกับกระทิงดุเดเทรดทีมชาติไทยทีมไหนเอากระสุนไปฝังร่างศัตรูได้ก่อนคือผู้ชนะ Blue Zone going to do the last bit of damage. Now the fight in the south going to be kicking off. Daytrade being the aggressor. And it's a เนี่ยมา33ป่ะอาจจะ33ไอ้ตัวหนูอ่ะ ก็ใกล้จะ33เดี๋ยวเดินใกล้เอาตัว2ตัวเนี่ยต้องมา3ตัวเลยนะมัน fair fight. A lot of damage done to T-Bone onto almost 1 HP. A great spray from Flash. Could find the second onto Beamy. He does. Only one more to go, and he's got Flash. it. Big play coming up from them as they did get position early. ไม่ต้องถึงมือพี่ๆแฟช1แม็กเก็บ3ตัวอย่างคมตอนผมเล่นในแรงค์1ตัว3แม็กไม่เห็นง่ายเหมือนในคลิปเลยวะเดย์เทรดกินไก่ในเกมนี้ไปได้จัดไป4คิวทำให้อันดับตารางคะแนนเดย์เทรดพุ่งมาอยู่อันดับที่4มี44คะแนนส่วนทีไฟตกมาอยู่ที่6มี39คะแนนทีมไทยเล่นได้ดีมากไปดูต่อในแมตช์ที่7มิลาม่าในเกมนี้เดย์เทรดเข้าวงยากมากโดนบูโซนเข้าเมืองไปจบอันดับที่9ได้2คิวส่วนทีไฟที่อยู่ขอบวงก็ไปง้างกับทีมเพนตาแกรม Cerberus has been trying to move into the circle but having contend up with Ty Lu. T5 is going to get more control. และก็โดนเซอร์เบรัสดักยิงตอนเข้าวงจบอันดับ5ได้4คิวใช่ครับทั้งเกมกล้องจับทีมไทยแค่นี้เลยฮะไม่เป็นไรไปต่อในแมตช์ที่8กับแผนที่มิลาม่าวงเกิดขวาสุดกินน้ำไปเกือบ 50% เดย์เทรดเลยไปแคมป์อยู่บนเขาด้วยความที่โพซิชั่นดีเลยเก็บคิวมาได้เรื่อยๆและเบลมอสก็เห็นว่าไทลูกำลังวิ่งเข้าวงเลยขึ้นสโคป2กระบาล They're probably going to try, as my guess is they're going to try to wrap around the north side of phase. ปิดทีมไทลูออกจากเกมไปในจังหวะต่อมาทีม CGC กำลังมุดอยู่ใต้เขาปู่ชิวเลยจัดให้ Mountain, it's not underneath Daytrade. Daytrade's still watching the south, and yeah, Puchills claims another one. แต่วงก็บีบหนีด้วยความที่อยู่บนเขาและลงมายากมากยอมจุ่มบูโซนตายไปจบอันดับที่9ได้ไป9คิวแบบอิ่มส่วนทีมทีไฟก็วิ่งเข้าวงต่อและไปเจอทีม LG ที่ดักอยู่ข้างหน้าก็เลยต้องสัตว์และงัดกันก่อน They're running with 4 right now, so we've got T5 that's going to be in the west and Tianbo on the east, and they're just going to be trying to run amok on everybody that's going to be in between them. CC, though, is going to spot out Snakers, who was trying to avoid what was going on with T5. He's going to get spotted out. He's going to get dropped off. It's going to be Rosted that gets the angle into it. Yeah, QM might be able to move into the backside of this as well. Hatsawat up and over, finishes off LG. และก็เป็นหัสวัตที่เก็บ LG หมดตี้ส่วนธนดลก็ไปใส่เดี่ยวกับทีม Question Mark ที่อยู่อีกฝั่งจำนวนไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด It's just going to be Hamas holding the opposing angle forward. How is T5's Pathenpong going to realize and how he's going to handle what's going on with Q? Finally goes for the spray. Does finish that one out. ตบ Question Mark หมดตี้อีก1ทีมและพวกเขาก็วิ่งไปทีมหน้าทีมทีนบาต่อ That res, Himas trying to play Guardian, but ZYY is going to shut him down. Pathenpong, great sprays there. Gets the headshots onto 7-7. จนเหลือ2ทีมสุดท้ายระหว่างเทียนบาจากประเทศจีนกับทีมทีละทอนไฟจากประเทศไทยที่กำลังออนไฟและทีมไหนจะคว้าชัยไปครอง Everything is closing in. We're in game number 9. Pal Pal spots out Pathenpong, and that's going to be big. What do they opt to go for? Pal Pal looks like he's going to be moving a bit more down to the south, trying to wrap around, but it's going to be Thanadol holding the angle. He spots it, reads it, gets the drop. Now Tiamba, what are you going to do? You get the res in, but you're going to have to be moving into an entrenched line. Yeah, Pow Pow down and out, so only 2 left. Potentially 3, 4, T5. Hatwat sticking this res, but ZYY around the corner, knows where it is, wants to try to punish it. It's up. He hasn't done anything yet. They can't react in time. Gets the knock onto one of them. Now just looking. Smokes being the only surviving capabilities for T5 to work around. ZYY, the last one up. Blue Zone nade is going to go down for it. We are looking at a 1v1. Territory control just dancing around, making sure to kill out anybody. Now denying out the information. ZYY going for the spray. It does spot it up. And there we go. Tiamba picks it up.
น่าเสียดายจัดมีจังหวะได้เปรียบอยู่ครับแต่เขานิ่งจริงๆจบที่ 2 ได้ไป9คิวไปต่อกันในเกมที่ 9 แผนที่เตโก้ที่ไฟแคมป์อยู่บ้านขอบวงแต่ทีม ZzMan ก็ขับรถเข้ามาอยู่กลางขนาดหน้าบ้านพวกเขาเลยต้อนรับด้วยลูกกระสุนและห่านระเบิด LG and Tyloo in its own independent fight that's going to be happening, and see now T5 also getting some vision of what's going to be happening on to the eastern point where Twisted Minds is trying to defend. Keep in mind, Foot still needs to make their pathing, and North's still going to be popping off in a moment as we have Asla. They have to kind of eventually leave the safety of the southwest tip of Godok. So Twisted Minds under your pressure, and they're finding some really good grenades. Tanadol going to connect onto Perfectix. More grenades being loaded up and thrown out. That one goes a little bit too far. Spyro maybe getting in the vehicle. Out in the open is Batul, and Spyro down. Just Lou alive, and that grenade may end up spelling disaster, and it does. New set of targets for T5 as they have now realized. ตัวแตกไปหมดตี้และหลังจากนั้นทีไฟก็พยายามเข้าวงแต่ก็โดนทีมเพนตาแกรมเก็บออกจากเกมไปในอันดับที่ 6 ได้ไป6คิวส่วนทีมเดย์เทรดที่กดไป7คิวแล้วแต่กล้องไม่จับเลยเหลือแฟตกับเบลมอสดันขึ้นมาจบอันดับที่ 3 ได้ไป7คิวทำให้อันดับตารางคะแนนทีไฟอยู่ที่ 4 มี69คะแนนส่วนทีมเดย์เทรดอยู่ที่ 5 มี67คะแนนยังอยู่ในโซนปลอดภัยไปต่อกันในเกมที่ 10ในเกมนี้เดย์เทรดโดนยิงจากหลายตี้ตอนมูฟเข้าวงจบไปในอันดับที่ 12 1คิวไปดูทางฝั่งทีมทีไฟกันบ้างโดน Twisted Mind แบก RPG เข้ามางัดกับพวกเขา Catches some immediately. The first aid is coming out. Batulins T5 is striking in the back lines. Dude, T5 has range on days with what FaZe was trying to make there. So, see Twisted Minds now having to contend with multiple teams around. Little Ghost going to be up to the north. T5 coming in from the south. Spyro is going to go down. Let's not forget about Tyloo that's going to be over into the west. So, while Twisted Minds was doing a great job of harassment, picked up a couple of kills, they are just completely flanked. Every single angle just getting harassed. Now, Tyloo trying to find an opening, stepping up, trying to go for something on T5. He's going to go down. กล้องตัดสลับได้งงมากกำลังไฟกันมันๆตัดภาพอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าทีไฟตบทีมไทลูหมดตี้แล้วพวกเขาก็อยู่นอกวงไม่มีทางเลือกต้องขับรถไปช้อนหน้าแกงกับ17เกมมิ่งที่อยู่อันดับ1ของตารางไหนขอลองของหน่อยดิ Plenty of bullets left. I think there's a bit of a ridge there. Yeah, makes it a bit more complicated, but it is going to be T5 sitting down into 17 gaming. It's going to be a nice nade to open up some damage into it. Suju just going to try to walk into it. Roston's going to shut it down. 17 gaming, nowhere to go. T5 gonna. ถึงแม้จะส่ง17เกมมิ่งลงหลุมหมดตี้แต่ก็เสียโลซิเตตกับธนาดลไปจนเหลือ3ทีมสุดท้ายผู้ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นถึงจะได้ชัยไปครอง Hold this out. LG needs all the points they can get, and that's great. Shooting out in the open from Guizera. He's been dialed in with that Mark 12. 4 kills, 8 overall for Legacy. FaZe Clan going to get eliminated. Most of the circle under control of Legacy. VHC is trying to see if he can spot this one. Does get the knock in. Underdog opportunities abounding. Can they make the most of it is the question. Hatswat is going to be moving in for the center of the circle. Okay, if he can get these two, the other player is not in an angle to punish this. He's got to be clean on this first transfer. Oh, they're going to crest right into it, and they're going to deny it off the get-go. ทำได้ดีแล้วจบอันดับที่ 2 ได้มา8คิวไปลุยกันต่อในแมตช์ที่ 11 อีลานเกลในเกมนี้ทีมเดย์เทรดโคตรสวยมูฟเข้าวงไม่ได้เลยโดนลุมยิงอีกแล้วจบอันดับที่ 16 0คิวส่วนทีมทีไฟกล้องไม่จับเลยจบอันดับที่ 10 ได้4คิวทำให้อันดับตารางคะแนนทีไฟอยู่อันดับที่ 3 มี87คะแนนส่วนทีมเดย์เทรดอยู่อันดับที่ 7 มี68คะแนนจากอันดับตารางคะแนนตอนนี้ทีมเดย์เทรดสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรต้องทำคะแนนติดไม้ติดมือในเกมสุดท้ายให้ได้ไปต่อในแมตช์ที่ 12 แมตช์สุดท้ายของการแข่งขันในรอบ Winner Bracket สายบนแผนที่ลานเกลเดย์เทรดแคมป์อยู่บ้านในวงแต่ทันนั้นเองก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญวิ่งมาหาพวกเขาจากด้านหลังถ้าไม่รู้ตัวโดนยิงหลังฟรีแน่ Have the opportunity to do some science to play around a little bit see how it goes old Belmont that was cleanย่องมาแบบนี้ก็เป็นกล่องดูเพื่อนเล่นไปก่อนนะทีไฟที่รู้ตัวว่าการันตีการเข้ารอบแล้วก็เลือกเล่นช้าจุ่มบูโซนและขับรถผ่านมาเห็นทีมฟุตอีสปอร์ตที่เล่นช้าเหมือนกันโลสเตทที่หมั่นไส้เลยสั่งน้องๆเข้าไปเซตหย่อพวกแม่งหน่อยเด้ T5 now can play gatekeeper. Nope, Tanadol wants to get the finish here onto this. The res came through. He's going to see him out in the open. The spray is pretty decent, but the return fire is good. T-Bone getting that harassment out, not allowing the flanked angles to be revealed. This is big for Foot. They need to try to make it happen. Ferocid is going to be able to pick up one, makes the shift in. They realize that they need these points. Spot on HC as well. T5, man, they are absolutely ruining Foot's day. What a play here by the savvy veteran, Rossida Jr. We'll give you guys an update on that one in just a second. Thanadol is going to be holding down. ได้มา2คิวอันนี้ผมว่าทีไฟน่าจะทิมเอามาล้วนๆเลยครับไม่มีเหตุผลที่ต้องไฟกันนอกวงเลยนะตัดภาพเข้าไปในวงนิวแฮปปี้ก็วิ่งเข้ามาเปิดหมัดใส่ทีมเดย์เทรดก็ต้องมีแลกลูกตะกั่วกันหน่อย So certainly worth it. Day trade finding more points.
This is huge. They are pretty much now guaranteed. Nan gonna do what he can, but Flash right in response. The trade is there, and H gone. Lots of those points going over to Day Trade. ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า Day Trade ส่งนิวแฮปปี้ออกจากเกมไป ส่วนธนดลก็ปั๊มยาเล่นเชิงอยู่กับฟุตอีสปอร์ต Veteran player, superstar player, catches him. Nade in hand, but it does hit Thanadol. They need to keep this alive. They know that they have the numbers advantage, and they're going to lean into it. Tendall is going to go down, so Foot does pick that one up. จบไปในอันดับที่ 15 ได้ 2 คิว ส่วน Day Trade ก็เจอซ้อนหลังไม่อีกที จบไปในอันดับที่ 14 ได้ 4 คิว ทำให้อันดับตารางคะแนนที่ไฟอยู่อันดับที่ 3 มี 89 คะแนน ส่วน Day Trade จบอันดับที่ 8 แบบเฉียดฉิว มี 72 คะแนน ในเกมสุดท้ายที่ไฟไปตัดกำลังฟุตอีสปอร์ตให้ ถ้าเกิดฟุตอีสปอร์ตคว้าแชมป์ขึ้นมาในเกมนั้น มียุ่งแน่ และจากผลงานแบบนี้ทำให้พวกเขาทั้ง 2 ทีมเข้ารอบแกรนด์ไฟนอลชิงแชมป์โลกทันทีและในรอบชิงแชมป์โลกจะแข่งกันทั้งหมด 18 แมตช์ทีมไหนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดจะเป็นแชมป์โลกและทีมที่เข้ามาแข่งในรอบนี้แข่งปักทุกทีมไม่มีไก่ให้ยิงเล่นแน่นอนเข้ามาในเกมการแข่งในแมตช์แรก Day Trade ลงสายบนส่วนทีมทีไฟลึกลงด้านบนของแผนที่และวงก็ดีดขึ้นบนจริงด้วยในวงเฟสที่ 4 ทีมเจนจีที่เหลือคนเดียวก็ได้ขับรถมาชนบ้านทีมทีไฟก็ตามธรรมเนียมป้อนข้าวป้อนน้ำกันหน่อย In this next circle, and there is not much. There's shacks, there's buildings. He's going to opt for the shack. Yeah, that'll do. No, it won't. ปฐมพงษ์จัดให้ชุดเดียวหายส่งเจนจีจบอันดับที่ 14 ตัดภาพมาที่ทีม Day Trade ที่อยู่ขอบวงกำลังเจอวิกฤตทำให้พวกเขาต้องเข้างัดกับทีมเทียนบา Right back behind him. They do get spotted down. It's going to be Linshu that gets knocked. Man, Tianba is on fire already, coming out the gate strong, just like they did at the beginning of the tournament. But a return grenade from Flash keeps Tianba at bay. Tianba's having to space out, very afraid of those nades right up against the blue zone. There's also going to be some T5 shots that are coming in. But Danawa isn't aggressing on the backside of this one just quite yet. They needed a moment to reset. So it's going to be 7-7 off on the side. Angle just putting in some work. Absolutely disgusting sprays. As now they're going to come in, get a few flushes. Pow Pow on his knees as well. 5 kills already for Tianba. Oh, it's going to be a problem, though. Here it comes. Danawa on the high ground. Salute's going to go ahead and flush out Pow Pow. And the control on Angle is so... แต่ก็ไม่ไหวจบไปในอันดับที่ 12 ได้ 0 คิว ไปในวงเฟสที่ 6 วงเสิร์ฟเข้าทางทีมทีไฟที่อยู่ในบ้านขอบวงและเห็นทางทีม V7 กำลังปะทะกับทีม Twisted Mind โลซิเต็ดเลยเข้าไปแจมด้วย To the plans of 17, a knock and a flush for Rossiter Jr., the veteran player for Theraton 5. This is why this compound is so ridiculously strong. Look, it just controls everything that is up on top of this hill. Rossiter's going to go ahead and get the knock in yet again. And it's going to be Twisted Mind seeing if maybe they can pick something up. Xiaowu's not going to let too much more of that happen. So he does manage to fend for the time being, but he's going to have to walk right into T5 sightlines, man. ได้มา 2 คิวด้วยความที่วงเข้าทางทีมทีไฟและอยู่ได้ยาวๆจนเหลือ 2 ทีมสุดท้ายในวงเฟสที่ 7 ระหว่างทีมเฟสแคนกับทีมทีละทอนไฟและทีมเฟสแคนได้เปรียบเรื่องโพซิชันมากเพราะมีตัวใต้เนินอยู่ถึง 3 คนและมีตัวค้ำ1 คนจากด้านหลังแล้วสถานการณ์ในตอนนั้นถ้าปล่อยเวลาให้ยืดเยื้อไปบูโซนจะถึงหลังทีไฟก่อนพวกเขาเลยตัดสินใจเอากระสุนกระแทกหน้าทีมเฟสแคนด้วยทุกอย่างที่มี And this is why James is back here. It's just an open angle for him to try to exploit. The problem is, man, he is just getting harassed from so many different areas. Every single time he goes for something, it's going to be somebody that goes up and goes for a peek onto him. But Vex, though, he wants to open up this game. He wants this first round to be in FaZe's favor. T5 going to reposition away from it, shift in 2-2 split as it is a straight up 4v4. But this is huge. FaZe has bought themselves a lot of space. They've got the better side of the circle. Theraton 5 is going to have to regroup, kind of get their bearings, maybe pick up a little bit of extra utility, smoke the edges of the hillside to make sure that FaZe doesn't have easy peeks up and over. Doesn't matter. FaZe still finding damage. Hatsawat taking a headshot up on top of that house. Eventually, he's going to have to leave the safety of this structure. Oh, and correct. He still has 5 nades going into this stage. Good luck, T5. This is going to be just absolutely nuts if you can make this one happen. But Pong is going to hop inside of a vehicle. Looks like he's just going to go and press very far over the other side. Thanadol takes down Corexy. Nades now gone on that Pong's new angle. หน้ากูไปแล้วหน้าที่มาตัวหนึ่งหน้ากูจะปาดไป Really going to open up this hillside. Gustav Vex have to be very, very careful as T5 has the numbers advantage. That's a huge angle to open up, though, for T5. It gives them a lot more breathing room, and not only the man advantage here. Now the nades start to rain. James on the anchor point, trying to lock things down, keep T5 from being able to push over that hill comfortably.
ทำแล้วขอทำไปแล้วไก่แรกในรอบแกน ตายเล่นไม่ได้เป็นเดินด้วยพี่มาสอบไกลเลยเหรอ หลุมตัวนึง มากูตัวนึงวะ ไม่น้องไหวเยอะอยู่ใต้ตีนอีกตัวนึงเว้ย นอนอยู่ไฟสมอยพี่หน่อยนะพี่สมอยหน่อยพี่นอนน้ำไม่ได้ I don't even know. Maybe just pick up some of the Meds utility that might be sitting on him at this point instead. Looks like you know what? Are they going to commit into a res on that one? Surely not. ขอสุดที่มัดขอสุดขอบวง เฮ้ย เดินหน้าพี่รอ ผมอย่าไปผ่านมองพี่ได้ป่ะตรงหินนะล่าสุดมีเว้ยเขาพี่มีตะบงท็อป สมองไปดูขวาสุดให้อยู่ ที่ไหนวะเฮีย พี่โดนนะ นิดนึงเหรอ ไม่รอไม่ต้องรีบ เล่นไม่ได้แล้วดิพี่มีควันแล้วดิ หน้ากูเลย ตัวไกล And what better player to have on this angle, but Hatsuwa gonna get Gustav. James can't do anything about it. Just finding the vulnerabilities. That's all T5 is trying to do. They're shifting into new positions. Fex needs to make something happen in retaliation. It's going to be so much information being fed over from James, but Fex is going to get spotted out. เฟสแคนล่วงไป3ศพเหลือคนเดียวปฐมพงษ์เลยโดดขึ้นรถใส่เกียร์สับโดดทิมใส่ทีมเฟสแคนตัวสุดท้ายพวกเขาจะคว้าแชมป์แรกในรอบแกรนด์ไฟนอลได้หรือไม่ To get the knock onto this one. นานตัวแล้ว ไม่ได้ไม่มียาแล้วเว้ยไม่ต้องรีบ เจ็บ ค่อยเล่นได้ฝั่งกู เจ็บนะฝั่งพี่เจ็บนะไม่ กูเล่น วิ่งอยู่ ล็อกซ้ายน้องน้ำพี่น้องน้ำ เข้ามายัด น้ำอยู่น้องน้ำ ได้ไหมกระโดดมาเช็ค Finish out the game, but you can see James got the nade prepped. It's going to go out. Not going to do enough damage to get the knock. Can he make the miracle happen? It's going to be Pat the Pump. Already reads it. Goes for the spray. T5 takes the first game. และก็ทำได้ทีไฟกินไก่เปิดเกมแรกไปและต้องขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าหลังจากเกมนี้ทีมทีไฟกับทีมเดย์เทรดทำผลงานได้ไม่ดีเลยผมขอเอาเฉพาะทีมไฟมันๆมาให้รับชมแล้วกันนะฮะในเกมที่8เดย์เทรดขับรถเข้าวงมาซัดกับทีมเทียนบ่าตรงเนินเขา Now 2 different squads going to be gatekeeping out Sonics. Yeah, the Sonics here, if they get shot at by Tianba, oh, actually Belmont gets a knock on the Linshu. This might be the go button here for kickstarting the Sonics. They are W keying forward onto this fight. They're hoping for a little bit more damage between Daytrade. Now Tailu! หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจไฟกับทีมโซนิกที่อยู่ใกล้ๆต่อ This is a Tongmu, I believe, the last one up. Here comes the shot off the side of the big nade's going to be popped, and Singleton does get the knock in retaliation, though. This is a hidden down position, even T5 having some vision at range on it. And it is just an absolute bloodbath over here. This is crazy. I mean, both Sonics Might have a path to actually creep in. We were talking about this and how Donovan was very focused on these different angles that they were working with, but now got to pop over with the Sonics as there's going to be a Molotov that lands right up on top of him and slows this one down. Perfectix going to get a line into the back of this one. Twisted Minds getting decent control. Tiamba also putting in some work on side. Belmont going to crest the hill, find something flash on the opposing. หลังจากตบโซนิกหมดตี้ทีมทีไฟก็ขับรถเข้ามาทางนี้พอดีศึกสายเลือดไทยเจอไทยและใครจะชนะ They're leaning into day trade right now, and these guys are hot. Gonna go ahead and get the Molotovs prepped up on it. They're just gonna have to roll right into this angle. Are they gonna stop before they come in? Yes, they are, but they jump right into Belmont's sightline. Flash drops an 8 on top of them. T5 is go. wiped in a heartbeat. What an off angle for Belmont. และก็ไฟกันสุดด้วยไงไม่มีถอยและก็เป็นทางเดย์เทรดที่ปาระเบิดเก็บทีไฟหมดตี้ข้ามไปในเกมที่11ทีไฟแคมป์อยู่ในบ้านแต่ทางทีมแพทริชอร์โรดก็เข้ามาชาร์จบ้านพวกเขาโลสเตดเลยสั่งลูกทีมเอากระสุนให้พวกมันเขียวเล่นหน่อยดิ done by Donovan. And now we have the fight between Theraton 5 and Petrichor Road. T5 already have taken one. Shotty in hand for Rossadin. Another one now picked up. A Chewy going to get spotted by Rossadin with that DB. As Ikeslef trying to make a push here. Hatsawat going to get him down to half HP. Through the smoke, Ikeslef will find Rossadin. And now T5 will pull around and try to take out the Petrichor fragger, and they will. And it's once again Petrichor fighting in the early game. ห้าวมากก็หมดตี้ไปหลังจากนั้นทีมทีไฟก็วิ่งใส่ทีมเฟสแคนที่เหลือคนเดียว But there's only really just Mime and Snakers from Luminosity in a gatekeeping position. Cerberus, meanwhile, still have just the whole circle as Gustav will find Thanadol, and there you go. He will get taken out by Hot. เทรดกันไวหมดตี้ไปอีกหนึ่งทีมไปต่อในเกมที่12อยู่ๆทีมเดย์เทรดก็ขับรถเข้ามางานกับทีมทีไฟอีกรอบเลยเกิดเป็นศึกไทยไฟ Meantime now, this has happened earlier today as well. The Thai teams fighting one another as Daytrade pulls up, but Pathampong finds the first.
big knock for Patapon, but immediately traded back by Norins as Norins keeps peeking the side. Belmont will find Rossinen. Can he get another one? They're playing ring around the rosy. He gets him with the the hip fire spray of the DMR. Hatsawat, the last one alive. He's going to make sure he secures those points for his team. Norins still running around here, going to try to lay the smoke down and maybe survive a little bit longer, but now he's running right into Luminosity. There it is. Mime will be the one. ทำไมต้องมาทับทางกันตลอดเลยอ่ะไปต่อในเกมที่ 13 Day Trade ได้ขับรถเข้าวงแล้วไปเจอทีม SSG ยิงโบกรถพวกเขาเลยจัดให้เหยียบคันเร่งเข้าซัดกับทีม SSG ไหนใครห้าว Just on the east side here, they're going to run into the tail end of Space Station, and they're actually going to get out of the vehicles, Toby. They want this fight. Opting to pull up on it. Flash is going to be the first responder to this engagement. Shoots over. Can't find Roth, but Norins peeks the second time around, and he takes down Pixel Roth. Helps to get away from here, but Day Trade is playing it smart. They know they're catching him in a split. And this has been part and parcel of Space Station. They will retreat off a fight if they lose somebody early and they feel like they're about to get pressed. They would prefer to keep everybody in this thing as much as they can. Now Norins still not. The grenade from Belmont, though. The blind shot will find Roth, and now Sharp Shop and Page are playing the top of the ridge line here, but the smokes are coming down, and now this is getting third party. Belmont again with a great grenade is going to find Sharp Shot, and now it's just down to Page. Blind sends over the hill and just connects one after another. Will be able to get the clean up here. And Page, you have a very, very tough task ahead of you, maybe. เก็บไป3ศพข้ามไปในเกมที่ 15 ทีม T5 ที่เห็นว่าทีม Face Can กำลังปะทะอยู่กับทีม V7 พวกเขาเลยใช้โอกาสนี้เข้ามาแจกจ่ายกระสุน Can he stay alive? Can he get another player back on their feet? It looks practically impossible at this point. And it's not even a third party, it's a fourth party coming through as well as 17 coming from the south, T5 from the north. FaZe Clan is eliminated in 16th place as T5 เก็บมาได้2คิวและ T5 ก็ยกทัพไปเผากระท่อมทีมเทียนบาต่อ ZYY hiding in the shed. 3 up for T5 as 17 has managed to allow them to live, but look at the ridge line that they're on as the circle will finally pull away from the top of the mountain and favored over towards this valley. There's so many teams wounded out here in the west, and the way that 17 is splitting up, trying to take control is perfectly for them. In the end, is wrapping around from the north side, Toby. Loki and Soul in a terrible position here. He's going to try to make the spray, won't get the knock, and just like that. ไปต่อในเกมที่ 17 Day Trade ได้ใช้วิธีการเคลื่อนพลทางอากาศโดยเรามางัดกับทีม LG แบบคาดไม่ถึง Lift in Novo, they are under fire from like 3 different angles. But it's going to be all about this defensive line for LG. Mime's going to go down. Good play coming up from Poochills. Rello just goes, nope, we didn't get there in time. We've got to surrender it. ล่วงไปก่อน1ศพเพื่อนถึงกับขับรถหนีมาในวงเฟสที่ 7 ทีละทอนไฟเอากระสุนไปยัดล่างของ 17 Gaming. Knock except to give it over. Pong gonna catch Xiao Wu out in the open. 17 trying to claim real estate, and they're gonna pay the price. Everybody's coming after him right now, and it looks like the Raw. ได้มี1คิวมาในเกมที่ 18 เกมสุดท้ายของการแข่งขัน Day Trade กับ T5 ก็เข้ามางัดกันอีกแล้ว Way away from the rest of E7 right now. He is completely on his own. So emotional. You can see the fans showing up here right now. Tears in the eyes until you got the camera on you, and then it makes you a bit nervous, right? T5 having to contend in with this really interesting position from Day Trade, let's be honest, is it's going to be the outside shack trying to make something happen, but Nurin's going to go ahead and pick that one up. รอบนี้เนี่ยมูฟลายเดียวกันตลอดเลยนะและ2ทีมไทยของเราไฟสุดด้วยไงและด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ทั้ง2ทีมไปไม่ถึงฝัน Day Trade จบอันดับที่ 13 ของโลกคว้าเงินรางวัลไป $37,000 หรือประมาณ 1,200,000 บาทส่วนทีมทีละทอนไฟจบอันดับที่ 15 ของโลกเก็บเงินรางวัลไป $33,000 หรือประมาณ 1,100,000 บาทแต่พวกเขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าทีมไทยมีความสามารถมากพอที่เข้าแข่งกับทีมระดับโลกและนี่คือเรื่องราวการชิงแชมป์โลกเกม PUBG ของทีมชาติไทยภาคคลิปนี้เจ็บคอมากนะครับก็ฝากทุกคนจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหรือซัพพอร์ตผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครหรือโดเนทซุปเปอร์แตงกันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย